Hai, Sanja kaham. Nang tabugo. Milok bai. Asonggai chanani bagai helap tongo no phunung nai. Nai tongni no pulan sing pathak jora ani video no friends song. Bai hingke milorok songsa hingke dulai khen thobu. Tapi na jaga jira rok dikanga khapia jira rok tari di. Angke jira ria mang songsa jago. Jira ria woi risum hasing kisisa angke risum pias ditang angke no thobu angke ajana motor bori di angke no thobu angke milo ba angke bilake thok jago an bosa angke wak bahan angke ji bilake thok jago angke wak bahan chaka angke hok tera jago sai manje gya Milok joton nai tong. Tabugo milok pai asongge. Sanai ngete ang horo bidu kaisa khlaina hen tong rung. Lengya phono ta. Norok le kaham de tong bai dol rok. Obo ngke tam a hin ang sai mia ipo a hangkai. Nai tong di. Molo atam ahin rok sida sinbai friends jong ani biduna na thok jak bai ke ba hamjak ke like khlai di comment khlai di share khlai di tai subscribe khlai di akhir dogani phai bokrom himbu mamu songli hen to man hapna a pai tu man ba song sinai hini wan su to tam manam logot thang na hini han bahan jik songkanin bidu no cham nanya ne na thokka sikhana rengya hani sabo ke hapono bui bahano ton ko asai khanke phat kele tor jablana asta sisi tor bahan tang burungya phano khlai nai mani ta bukhani sokba asta rengana ta abang ke nagot khani khlai na pa ajana motor nagot sobe ke miss kor dia ko oke asing